Tell me how to think. Lay me on your riverbed tonight. Evet arkadaşlar. Av yerine geldik. Av mevkimiz burası. Babam buradaki Aydönlü'ye girecek. Bir arkadaşım bu Aydönlü'nün ucuna ilerledi. Ben de buradayım. Orta tarafta kaldım. Bakalım şansımıza. Bütün herkese şimdiden rastgele. Furkan vurdun mu? He? Furkan bak arka taraftan geldi kuşlar. Baba üstünde. Çok iyi Furkan. Vuruşunu çektim. Meşeye kondu. Vurdum. Hadi.